Noas in curtzu de oi, 3 de friaxu duamillaedexiottu, saludi, beni benius, inghitzaus cun sa cronaca, Masainas, cerimònia aiseu a mengianu po inaugurai una strada noa, una strada chi at a collegai sa strada de intrara a sa bidda de Is Solinas a sa strada statali centunorantacincu acanta de sa pratza Belvedere. Funt setixentus metrus de mori, sa carregiara est larga seti metrus. A sa cerimònia presentis craramenti su sìndigu in fàscia tricolore Ivo Melis, cun is tènicus, is progetistas de su Comunu e s'amministratori parrochiali Don Mauriglio Atzei chi at donau sa beneditzioni a sa strada noa. Sa strada, in sa punna de s'amministratzioni comunali, at a depi donai unu pagheddu de respiru a sa strada principali chi passat in sa bidda chi prus che totu in su perìodu estivu est sempri prena de màchinas cun rallentamentus e fintzas a bortas cun situatzionis perigulosas. Sa realizatzioni de s'òpira est costada a s'amministratzioni comunali duxentucorantadus milla eurus. Andaus a Carbònia, sighint is òperas de urbanizatzioni primària de Carbònia 2, su Comunu fait sciri ca po premiti s'acabu de is traballus finas a su bintotu de friaxu de is seti e mesu de mengianu a is ses de merì nci at essi su sensu ùnicu alternau e su divietu de sosta in dogna parti in via delle Begogne in localidadi Sa Perda Bianca, una misura po premiti sa siguresa stradali e a su matessi tempus po premiti a chini est traballendi de traballai in siguresa. Carbònia, lunis cincu de friaxu nci at essi unu servìtziu nou in biblioteca, su servìtziu Wi-Fi. S'amministratzioni dd'at comperau a s'acabu de su duamillaedexeseti una piataforma po s'aparixamentu de su servìtziu internet e a pustis de sa configuratzioni e de sa formatzioni de is operadoris de imoi in antis at essi a dispositzioni de is utentis. Su servìtziu tzerriau Biblioteca Wi-Fi at a premiti a is citadinus chi ant a andai in biblioteca de navigai de baras in internet cun s'impreu dogna dì finas a unu màssimu de duas oras cun computer portàtile, palmares e telèfonus cellularis chi ant a tenni scheda wireless. Po podi tenni su servìtziu is utentis ant a depi essi iscritus a sa biblioteca comunali. Po is prus piticus de dexiotu annus nci 'olit su premissu de su babbu o de sa mama. Sant'Antiogu, un'òpera de importu po cantu pertocat sa scola de primu gradu Antioco Manai, a dispositzioni nci funt centubintimila eurus, prus che totu de su progetu regionali Iscola in programma A pustis de un'anàlisi po cantu pertocat su stàbili de via Salvo D'Acquisto nci at essi sa siguresa de s'edifìciu. Is àreas internas ant essi torradas a fraigai e nci at essi unu percursu de intrada de is disàbilis a s'istitutu e fintzas inferriadas po aici afrontai su problema de is intradas pagu disigiadas. Musei mali intragnaus intr'e noti nd'ant segau is cavus de sa TIM e duncas telèfonus fissus isolaus e peruna retza internet po genti meda. De parti de sa TIM una denùncia a is carabineris de sa statzioni de Domunoas e s'impignu a torrai a aparixai is cavus de sa retza in custa dis. No est sa prima borta chi acontessint fatus sìmilis, fiat capitau fintzas unas cant'annus fait cun sa fura de chilòmetrus de cavus. Giba, s'amministratzioni comunali cun otantaduamila eurus e cun otumila de cofinantziamentu at a inghitzai s'iter po su fràigu de un'ecocentro in s'àrea Pip. Cun s'ecocentro is citadinus ant a podi cunsignai deretura in strutura is arrefurus. Sa punna de su comunu est cussa de cumbati s'abandonu de is arrefurus in is moris e in is campus de sa bidda. Carbònia, custu merì de is cuatru a is otu in su teatru de Bacu Abis nc'ant essi laboratòrius Festa di Carnevale a intru de sa rassigna Teatro Ragazzi. S'inghitzat cun Circo Picasso, a pustis nci at essi su spetàculu Vanaglorie e a s'acabu Sipuas po totus. Custa fiat s'ùrtima noa po Noas in curtzu de oi, gràtzias a totus de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta. Bonu domingu, chi si fait prexeri si torraus a atobiai lunis. Adiosu.